Can everybody on Zoom, can we see the Zoom screen on there? Yeah. Okay, it's getting it. Okay, so you can see the slides. Well, it's good to be here. It's been a long time since I've actually been here. ここに私が立つのが随分しばらくぶりでございますが、 The last time I was here was in December, so it feels like it's been a while. 去年の12月が最後でしたので、随分時間が経ったと思います。 Before the state of emergency and all of this COVID. この何ですか、緊急事態宣言が出ているからですね。 I was coming here every single week for the school. その前まではずっと学校にですね、毎週来ていました。 So for many, many years now, it just feels like coming to Nihonbashi is a normal part of my life. ですから、日本橋に来る、ここに来るということは、私にとっては人生の一部分となっております。 So not coming here for the last few months has felt like an eternity. だから3ヶ月も来なかったということは、本当になんかずっと来なかったような感じです。 So it's very good to be here. Okay, we good? We good. Okay, so today, this is going to be my last teaching on worship. で、今日この賛美について私の最後のシリーズの最終回となります。Not forever, but for now, for this current series. このシーズンにおいての最後の大会。It makes me very sad. それは非常に悲しいなと思います。 I could talk about worship for weeks and weeks and weeks. だから礼拝についてはもうずっと語ることができるからです。 And there's so many more things that I'd like to talk about. そしてもっと別のことも話したい。But I'm sure that everybody would like to hear something maybe different. So, それでは別のことを考えるかもしれません。so for the sake of everyone, I'm going to finish this series で today. すから皆さんのためにこのシリーズを今日最後にしたいと思いま Now, I will say that I do hope in the future to have like a special worship workshop. す。しかし将来ですね、賛美に関する特別のワークショップどうやってしますか？ワークショップね。もうそのまま。ワークショップをしたいなと思っております。For people that are in worship ministry or people that are interested in learning more about こ worship. の賛美についてもはやその賛美の務めをしている方々、またそれに対して興味をお持ちの方々のためにそのような勉強会みたいなものをしたいと思います。 And we were praying and praying and praying for Ben to come to Japan. で私たちはベン君がこの国を日本に来れるようにずっと祈り続けておりますが、 And I believe that God has a calling and anointing on him as far as worship goes. ベン君の上にも本当に主は油をこの礼拝に関して So 油を注いでいらっしゃる方です。I can't make any promises, but it would be great if once he comes, we could, kind of do something together. で彼が日 worship 本に workshop. 到着しましたならば、この賛美について一緒にですね、勉強会ができればと願っております。 But anyway, so today's my last sermon for this series, so it's going to be a little bit different than what we've done before. で、今日が最後の回ですので、ちょっと今までやったことと違ったことをしたいと思っておりま Okay, す。I'm going to keep the message really short. メッセージをなるべく短くして、 Now I know what you're thinking. で皆さんが何を考えているかは分か I ら know ない。 you're thinking that when John says short, ジョンが短くと言った場合は、 he really means like 30 minutes. それが30分だな。 No, I promise it's going to be short today. Very short. I promise. でもそれ Even は for me, or especially for me. 私自身にも向かって約束してもっと短くします。 Okay, today I just want to practice some of the things that we've learned together with you. なぜなら今日は私たちが学んだことをですね、今日は実践したいんです、一緒に。 And so instead of speaking to you about it, I want to actually worship together with you some more. ですから私が何かを語る、教える以上に一緒に賛美をしていったい。 I'm going to jump back in time to maybe 20 years ago when I wasn't a pastor. I was just a worship leader. 私が20年前ですね、牧師ではなくて、普通の賛美リーダーだった時のことを語ります。 And I want to lead you in worship today. そして賛美のリーダーになって、そして皆さん方を礼拝の中に導きたいと願っております。 But first, very quickly, let's just cover a few important things that we've learned throughout this し series. かし、このシリーズの中でまずいくつか復習をしてからですね、 And we've looked at some very important things about worship. 私たちはいくつかの大変大切な学びをしました。 And one of the ways that we've learned about it is by looking at the lives of
very significant worshipers. それはまずこの礼拝者たちの重要なポイント、彼らの人生の重要なポイントを学ぶことからです。Okay, we started out talking about Fanny Crosby. ファニー・クロスビーの話をしました。And Fanny Crosby was one of the most famous hymn writers in history. 歴史上においてファニー・クロスビーさんは本当に最も有名なこの賛美歌を作った方々ですね。Okay, Fanny Crosby was faced with challenges that I think none of us here can even imagine. 彼女が通ったこの困難さっていうのは誰もここにいる人たちが理解できないほどのものでした。And we learned that from just a young child, and maybe when she was still just a baby, she was blinded. 彼女が本当に赤ちゃんの時に彼女は目くらとされてしまったのです。And it was an illness that the doctors should have been able to cure. この彼女が得た病というのは決して医者では治せない病でした。It wasn't an issue of, it can't be helped. It was an illness that a better doctor could have faced. ひょっとしたらもっと良い医者だったらばこの治したかもしれなかったんです。And so Fanny Crosby grew up knowing, it's the doctor's fault that I'm blind. そして彼女が成長した時にですね、本当にこの私が今目くらになってしまったのはあの医者のせいなんだということができたであります。She could have lived with anger and bitterness in her heart. ですから彼女の心の中にはその医者に対する憎しみや苦い思いを持って生きることもできたはずです。But she chose to worship Jesus. しかし彼女はそういう中にあってイエス様を礼拝することを選び取りました。Not because her life was great. 彼女の人生が良かったからではありません。But she knew that God is great, even if our lives don't look great. でも彼女はですね、私たちの人生があんまり幸せなかったとしても、神様は偉大な方だということを知っていた。And no matter what our situation is, God is still worthy of our praise. で、私たちの状況がどうであろうと、神は礼拝を受けるにふさわしい方なんだということを知っている。And so she chose to be content and chose to worship ですか Jesus. ら彼女は満足することを選び取り、そしてイエス様を礼拝することを選び取ったのであります。And at 8 years old, she wrote her first worship song. で、彼女は8歳の時に最初の賛美歌を作りました。And it was a song about thanksgiving. それは感謝に関する歌であります。Very shortly, let's just read it again. Oh, what a happy soul am I, although I cannot see. I resolve that in this world contented I will be. How many blessings I enjoy that other people don't. To weep and cry because I'm blind, cannot, and I won't. すごいな。私はなんて幸せなの。目が見えないのに。私はもう心に決めたの。どんなことがあっても私は満足でいると。多くの人が知らない恵みを私はたくさん知っているよ。目が見えないからって泣いたりするのは私にはできません。私はしません。At 8 years old, 8歳の頃で she す。 wrote this song. 8歳でこの曲を作りました。 And God rewarded her. で、神様は彼女に報いを与えま And す。 throughout her life, she did experience great joy through the Lord. そして彼女はイエス様といることの素晴らしい喜びというものを体験しました。 She ended up writing over 8,000 songs of praise. 8,000. 彼女は8000の賛美歌を作りました。 It all started because she made a choice それは全て彼女が選び取ったから起こったことな that ん I'm です。 not going to pay attention to my circumstances. ですから自分自身のその状況に注意を払うのでは I'm な going く to keep my eyes on Jesus. イエス様に目を向けるということで The next person we talked about in this series was King David. 次に選び取ったのがダビデ王でありました。 And through his life, we learned that worship is not self-focused, このself-focused. この礼拝というものは自分に向けて焦点を当てるということではないんだという。 A true worshiper worships God from a place of humility. 本当の礼拝者っていうのはこの謙遜の中にあるということです。 David sang this in the Psalms. で、ダビデは詩篇の中でこの歌を作りました。 The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. O God, you will not despise. 神への生贄は砕かれた霊、砕かれた悔いた心。神よ、あなたはそれを決して蔑まれません。 And then when he danced before the Ark of the Covenant and his own wife criticized him,
彼はその主の臨在の運ぶ契約の箱の前でほとんど裸で踊ったときに、その奥さんでさえ彼を非難しました。And he said, I will become even more undignified than this, and I will be humiliated in my own eyes. しかし、ダビデはその妻に言います。私はこれよりもっと低くなって癒しめられよう。Okay? He didn't care about what people thought of him. 彼はですね、周りの人たちが自分のことをどう評価しようと全くそれに関心を向けませんでした。He didn't care about the criticism of his own family. 彼は自分の家族から受ける批判さえそれを感情に入れませんでし His た。attitude was, the most important thing to me is that God is pleased with what I'm doing. 彼の最もの関心は、神が私が何をしているかについて、一番彼は関心を持ったんです。I'm not going to dampen my worship or alter my worship to please people. 私がやっているその礼拝の姿勢について、人々がどのように評価しようと、I'm going to give my everything to the Lord. 私は全てを神様に主に捧げるのだ。You know, we talked about, the modern church today throughout the world is really becoming very self-focused. 今日多くの教会がですね、自己中心的な礼拝をしているのを見ます。And some worshipers, I believe, they're looking for fame. 多くの礼拝者たちが名声を得ようとしています。 And worshipers are looking for their self-gratification through worship. また礼拝を通して自分自身が喜ぶことを考えています。 And I'm afraid that sometimes the focus of worship becomes more on us そして than on God. 神様ではなくて私たちの方がその礼拝の中で注目を集めてしまうようなこと。But true worship is not about what we can gain. しかし真の礼拝者というのは自分たちが何を得るかではなく It's what we can give to the Lord. 何を主に与えるかになります。The next person we looked at, and this was last month, で was 前 Mary. 回今週で前回の見た人物は We looked at Mary of Bethany, ベタニアのマリアでありました。 and she showed us one of the most powerful acts of worship in the Bible. 彼女は聖書の中によって最も力強いこの礼拝を捧げました。She took a jar of nard, 彼女はナルドの油を取りまし which て、 in today's terms was worth about $45,000. $45,000 450万450万ドルですから、Year's salary, more than a year's salary. 5000万ですね。 450万円。 450万円か。OK。450万円。失礼しました。450万円。 This is the average. This is about the average salary, year's salary in Japan. これはもう、日本の現在のですね、1年間の年収ですね。 And it says that this jar of nard was worth more than that. しかし、このナルドの行為ってこれ以上価値のあるものでした。 Now, for many of us today, we're thinking, why would you buy something like that? こんなものは買えないよって多くの人たちは言うでしょう。 But at that time, it was considered like a status symbol. しかし、当時の人がこのナルドが入っている壺を持つってことは、それはその家の、ステータスになっていたわけです。 It was something that the people of the time coveted. They coveted, that everyone wanted. 当時の全ての人はそれを欲しかったんです。 And if you were to use any of this nard, then you would use it just one small drop at a time. その時、当時の人たちがこれをどのように使っていたかというと、それは本当に一滴、数滴ずつ使っていたものです。 But many families didn't even use it. また多くの家族はそれさえもしませんでした。 They put it on display somewhere. それを何ですか、宝物の入れるようなところに入れて、 And they would pass it on to their children as like a family heirloom. そしてこれを、家族の宝物としてですね、次子供たちへと引き継いでいかしたものであります。 It was a great treasure, like a diamond ring or だ something. から金のダイヤモンドのリング以上の大きな宝物だったんで And in fact, with this amount of money, you could buy many diamond rings. す。450万あればですね、多くのダイヤモンドの指輪を買いたであります。 You could buy one for every single finger. そうです。
10個のそれぞれにこれダイヤをはめることできたでしょ。So this was a treasure that was greater ですから than 10 diamond rings. だからでもこのナルドの行為は 10個のダイヤモンドリングよりも高価なもの A である。 treasure amongst treasures. もう宝中の宝だったんです。 And what did she do with it? で、彼女はそれをどうしたでしょう。 She took it and she broke it and she poured the entire thing 彼女はそれを取って、それを壊して、その全てをイエス様に流したんです。 She wasn't measuring the cost. 彼女は決してそこでもそこでコストのことを考えていませんでした。 I'll give Jesus 5 drops because that's about this much. イエス様に5滴だけやべえをそう How す much る is と、 10%? そうすると5000円ぐらいかな、1万円ぐらいか She な。 wasn't calculating in her mind. 彼女はそのような計算をしていませんでした。 She said, This is my greatest treasure. これは私が持っている最大の宝物だ。 And I want Jesus to have all of it. そしてこの全てをイエス様に持ってほしい。 And she did it in the face of criticism, just like David. そして彼女はこの批判の渦の中でそれをしました。We looked at the scriptures, we found that the disciples were one of the main entities that was criticizing her for her そ decision. してイエス様の十二弟子たちさえ彼女がしたことに対して批判したので、 They were her friends. その十二弟子は彼女の友達でもありました。 And they also loved Jesus. で、十二弟子もまたイエス様を愛していたの But です。 even they could not believe it. They thought it was crazy. しかしその十二弟子さえこの彼女がやったことを理解できませんでした。もう気違いだなと思っ And て。 even in front of her face, they criticized her for it. そして本当に彼女の目の前でこの弟子たちは彼女を批判します。 But she didn't care. でもそれでも彼女は構いませんでした。 She wasn't interested in pleasing others. 彼女は他の人たちを喜ばそうと全然興味がなかったのです。 It was her act of worship for Jesus and Jesus alone. 彼女の心はイエス様だけに向けられていたのです。 Beautiful, beautiful act of love. そしてそれは本当に素晴らしい愛の行為だったのです。 We've covered several other things in this series. で、これらのことをこのシリーズで4シリーズで Talked カバー about the different Hebrew words for praise. このヘブル語でのプレイ、賛美という意味はどういうものであるかを学びました。 But we're going to go ahead and just stop here. でここでちょっととどめて、 Okay. So it wasn't 30 minutes. 30分でやってかく I'm ない。 finishing early. I want to change gears now and actually practice some worship with you. で、ここでギアを変えて、皆さん方と一緒にこの礼拝を実践したいの。 And we just had some excellent worship. 今私たちは素晴らしい礼拝をしました。 So I hope you're not thinking, oh, again? We're going to どうぞ worship 皆さ again. んが英語でやったなんて思 But わ I ない don't think so, right? These are not the kind of people. I think the people here that are here today are ready to worship anytime. もういつでも皆さんが礼拝したいでしょ Okay, so, but what I want to do is try a little bit different way. う。しかし今日したいのはちょっと別の方が角度からしたいの I です。 think sometimes in the church we get into a routine. 時に教会はもうこのやり方が一つのなんですか日常茶飯事になってしまうことが About anything, about the way we pray, about the way we do our sermons, about worship. 祈りやあるいは説教やあるいはその賛美をするということからですね。 And when we come to church, we have in our minds, we'll have 30 to 35 minutes of worship. で、私たちは教会に来ると30分から35分が賛美の時間だ。 And that means we're going to sing about 5 or 6 songs. それから、その中で 5曲か6曲歌うんだ。 And then somewhere in the middle, we'll have a time for kind of free, spontaneous worship. そしてその説教の間にもう自由なこの賛美礼拝の時になるんだ。I know, I was in worship ministry a long time. I know what's going through my mind when I was preparing. You have this schedule of things that you do. で私もずっとソングリーダーのワーシップリーダーしていましたので、私の頭の中にもそういうものがあります。 So I want to just kind of put those ideas aside でもそれらのものをみんなちょっと脇に置きたいのです。 and let's try and worship God in a different way. そうじゃなくて、今までやったことがないように考えてみたい。 So we're going to take our chairs. You're going to take your chairs, ですからどうぞ椅子を取ってくだ and さ I want to form a circle. い。そしてそれを丸く椅子を But I want you to face outside, not inside the circle. You're not going to look at each other. 座るときにどうぞ互いを見ないで外側を見て座っていただきたいと思います。 Let's take a moment to do that.
facing the wall too. Why not? Yeah, we'll give everybody the real experience. 言わせたんですね。We'll move. Sorry for our Zoom users. It might get a little bit awkward or difficult to worship through Zoom, but 今、ズームで今参加している方に聞いて、ちょっと難しいかもしれませんが、 we'll do what we can. でも、ちょっとやってみましょ Remember, the focus is not to have a good time. う。どうぞ覚えてください。この私たちが今からすることは、その目的は今から良い時を持とうというわけではありません。 Our focus is not to feel good. 自分たちが気持ちよくなるためにやるのではありません。 Our focus today is to just lift up our Lord. 私たちの今目的は、イエス様を高く上げることであります。 And for Him to be pleased. そして、イエス様をお喜ばせすることであります。 Okay? So let's just quiet down. I want everybody to close your eyes. ですからどうぞ今、心を静め、目を閉じてください。You know, one of the things that we learned is that, of course, when we looked at the words for worship, is that there are many different ways and positions for worship. 礼拝にはいろいろなやり方、いろいろなやり方がありますが、 And one of the things that we see in the Bible is that staying still and being in silence before the Lord 聖書の礼拝の仕方の中に、静まって、そして黙って死を待てとあります。 So I want to take just maybe 5 minutes and just quiet our hearts before the Lord. We're not going to think about anything. We're not going to ask for anything. まず5分間ほど今から嵐の前に静まります。 If, 何も求めたり、自分でこういう願いを捧げたりはしません。 if you want to think about something, then the only thing you can think about is, Lord, please come. ただ、もし何か皆さんの願いをするならば、死を来てくださいとだけ願ってください。 Father, we just invite you once again to come and listen to our praise today. 主よ、もう一たびあなたが私たちのこの賛美を聞いてくださるようにと思います。 We're just focusing on you. We quiet down our hearts today. 今、私たちは心を静め、あなたに目を向けます。 Forget about all of the stress and the different busyness that we have going on. 私たちが経験しているすべてのストレス、すべての忙しさから目を背けます。 Put aside that burden and that baggage. 私たちのすべての重荷を脇に置きます。 And just quietly, just right now, as we listen to this music, we focus in on you. 今、この音楽を聴きながら、思いをただあなただけに向けます。 Thank
you are. あなた自分自身として Just going to continue focusing in on the Lord. 主ご自身に焦点を当てて The next thing I want to do is I want to start to sing together. 次にしたいことは共に賛美を捧げることです。 Sometimes, we get maybe distracted or focused too much on the words. 時に私たちはその賛美歌の歌詞に重きを置きすぎてしまうことがあります。 We learned in the Bible that music in and of itself is a way of praise. この音楽がそうですよね。音楽それは神を礼拝する一つの方法である。 It doesn't need to have words. 礼拝するときに言葉がいらないときもあります。 So with our voices, let's turn our voices into an instrument. ですからあなたの Your voice is an instrument. あなたの声を楽器として使いましょう。 And we're just going to sing. I want us to everybody knows how to hum. Do you know what I mean by hum? Hum. Hum is a hum. 鼻歌としてどうぞ賛美をしてください。 Just quietly, don't pay attention to anyone around you. It doesn't matter if anybody hears you or not. 皆さんの周りの人たちに関心を向けないでください。 We're just going to hum a song to the Lord. 主に向かってハムを捧げてください。 voices. Let's get la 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 la. Let's get the louder voices. Love it.
beautiful. So in the Bible, we see that for all of eternity, the four living creatures before the throne, 聖書は言います。すべての被造物が主の膝の前に現れる。 and they sing, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. そして彼が歌います。聖なるかな、聖なるかな、聖なるかなが本当に。 Sometimes we don't need to have cool and catchy lyrics. 時に私たちは Cool lyrics. かっこいい、かっこいい歌詞、そういう歌詞が欲しいですが、 As we say in English, sometimes simple is best. 時に英語で歌うと単純なほどいいということもあります。 So I just want to lift up Holy, holy, holy. ですから今、ホーリー、ホーリー、ホーリー、聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな、歌いたい。 You can arrange it however you want. Holy is the Lord God Almighty, or Holy is the Lord. Holy, holy, それ holy. をその聖なるかな、聖なるかなと歌いながら、それを聖なるかな、万能の主でに関係聖なるで結構です。どうぞ自分で Let's just sing that simple phrase together. 単純な僕で主を礼拝しましょう。 However you want. It doesn't matter if you're on key. 皆さんが調子が合ってるから合わないと関係ありません。 You can sing however you desire. そのように、可愛らしいあなたのその心の願いの中で、聖なるかな歌ってください。 Again, remember, we are focusing our hearts on Jesus. それはイエス、私の心をイエス様だけに向けましょう。 This is a song for Him. そしてこれは神へ捧げる賛美であります。 聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな。 It's the Lord God. その栄光
is that positioning our bodies sometimes is an act of praise. また、レベルで礼拝することは、私たちの体の部分を使って主を礼拝します。You see that raising your hands is an act of worship. 手を上げるということは一つの礼拝のフォームです。We see that kneeling before the Lord. 私の前にひざまずくというのも礼拝の方法です。And we also see that when the Israelites gathered, often they stood before the Lord. 私の前に立つということも聖書にしばしば出てきます。So let's position ourselves in an act of worship. ですから、どうぞこのような姿勢をで主を礼拝します。Wherever you are, doesn't matter what anybody else is doing. 私は何をしているか関係ありません。 You can, let's stand or let's kneel. Let's raise our hands. あるいは手を挙げたり、あるいはひざまずいて主を礼拝してください。Hallelujah. Worship. You're worthy. Finally, we just want to do one last thing, and that's lift up your own song to the Lord. そして最後に、あなたの歌を主に捧げましょう。 Lift up your own words. あなたの自分自身の言葉で自分自身で詩を作り、 Thank God for His goodness. 神様の素晴らしさをに対して感謝をされてください。 Remember the things that He's blessed you with, and thank Him for those things. 神様はあなたを祝福してくださったことを思い起こし、そしてそれに対する感謝をされてください。 Remember the love of the Lord that rescued you from death. あなたの主の愛をあなたを死から命に移してくださったことを考えて、 Let's worship Him for those things. それらのことを覚えて主を礼拝いたしましょう。 Remember, we're not going to ask for anything. This is not about us. それは私たち自身のことを言うのでなく、 We're not going to ask, Lord, make me feel good, make me happy, help me 私 with を this. 幸せにしてください。私を喜ばせてくださいではありません。 We're going to lift up the Father and the Lord alone. 主ご自身を高く上げる。上げること。 It's all about Jesus. そしてイエスのことだけを考える。
every time you show me love, Lord, I thank you. I thank you, Lord, for being so incredible, for being so wonderful. I praise you, I praise you. Yeah, Lord, you are worthy. You are worthy. There is none like you in this world. There is none like you. Would you be pleased with my song? Bring joy. See a smile. Just worship you in this place.主を今、ここであなたを礼拝します。 How incredible you are. Wonderful. なんとあなたは素晴らしいことでしょう。 God, Lord, even the worship should be all about you. 私たちの礼拝はすべてあなたに関することです。 Still, you're faithful to come and touch our hearts. そしてあなたは私たちに今でも来てくださって増えてくださることです。 You don't have to do that, そんなことをあなたはする必要はありませんから。 but you do it for us anyway.
しかしあなたはそれをしてくださいました。 Connect with us in worship. あなたは私たちを礼拝へと導いてくださるだけ So で we thank you. 主よありがとうございます。 And we ask that you would help us to worship you even when we don't feel great. 私たちがあまり気分がいい時でなくてもあなたを礼拝に Help us to worship you when we are hurting, imprisoned, or 私たちが閉じ込められ、また苦しめられている時もあなたを礼拝することができますよ。 because no matter what happens in our lives, 私たちにとって何が起ころうとも your greatness has not been changed. あなたのペースは決して変わらないからです。 Your worthiness is not changed. あなたのそのスタンスは決して変わらないからです。 Be glorified in our hearts today. 私たちの心の中にあってあなたは栄光を受けてください。嬉しさをお願いします。 Praise. As you can see, sometimes we don't need words to worship the Lord. 主を礼拝するときに言葉は必要ないということを知りましょう。 Sometimes we don't need to have the newest and coolest song. また、かっこいい歌を歌わなくてもいいのです。 We just need to have the attitude of praise. 神様に対して正しい態度を持っていればよろ Heart しい。 of praise. すなわち賛美する心を持っていればよろしいかと思います。 Thank you very much. Thank you so much. Praise the Lord.